Mo mai. Hang on, hang on. ʻIo. Fakatapu pē ki he ʻAfio naʻe hā mai. Ko e Tamai, ʻAlo, Laumālie. Tapu heni ki he kelekele ʻEiki. Pea fakatapu atu. Kakai faifekau. Pea ki ho hoa. Mele. Mai ki he kaunanga ko eni. Tau kau fakataha ʻi he ʻafa koloa. Teʻeki lea ka ko e tokaimaʻananga pē fatongia ko eni. Fatongia maheni pē ia. Ka ʻoku fakaʻofoʻofa maʻu pē ʻa e ngaahi ʻafa ʻi mo hono ngaahi mataʻikoloa ʻoku tau ʻamanaki ki ai. Fakafetaʻi pē koeʻuhi ko e tauhi ʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa e faifekau. Kuo mou maʻu e moʻui lelei. ʻE fai e fehaʻaki he kuonga ko eni, koeʻuhi ko e fatongia mamafa ʻoku ʻamanaki ke fusi. Ko e laveʻi pē ko e kiʻi feilaulau ko eni, ko e kiʻi feilaulau ko e fakamōfia. Naʻe tohi ki he fakaafe ni, ʻoku toko nima ki he fakamōfia. Kau ki he ʻaho ni kuo nau toko tahataha. Pea ʻoku mau fakafetaʻi ʻi he ʻofa ko e tala ʻa e ʻOtua. Kuo fai pea ma homa ki fāmili. Ko e hanga lau, ko e fakalaulaunoa pē fakamoko. He ko eni ai kahaʻu ki fāmili. Ko ia ʻoku fai ai e fotu, ko eni, ko Leonard Leka pē eni, ko e lau mai ʻo fakafofongaʻi ʻa e fakamokopona ʻo faʻahinga ʻoku teʻeki ke aʻu ange, mo e faʻahinga ʻoku kei mohe. Ka neongo ia, mau heni pē ke fakafofonga atu e fatongia ʻo e efiafi ko eni, leva maʻa tautau. Mālō, mālō. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Ko e pē ke u fakatulou atu he ʻapi ko eni, ko siʻi ʻakitanga mamahi, ʻatā pē Paloto Vavaʻu, fakamolemole pē ke u fakataha atu pē, matatu, te ʻaofaki, ka mai, fetapa, ko ta fetapa ai he hoʻatā fakakoloa ko eni, ʻio ka ko e ʻaho fakaʻosi eni ʻo e taʻu 2022. Ko e lea pē ia ko ha fofonga siʻoku hoa mo e kiʻi fāmili, kae ʻumaʻā siʻi fāmili ko eni. ʻIkai ke ngata pē he toki ʻikai ke sola ka te maua ia Paloto Vavaʻu. ʻA e ʻofa ko eni pea mo e feilaulau hapai ko e ngaahi ko e malanga fika ʻuluaki ʻo e pole ʻo e ngaahi mafua ola ʻa e efiafi na. Ka ko e ngaahi ʻofa kotoa pē ia kuo mo fai he mau kiʻi fāmili ni. Hangē pē ʻoku ke meaʻi ko e hā ko e kiʻi fakahohaʻa malanga fakaʻosi pē eni ke fakamālie ko ē, pea ko e masi tuʻa mei heni ko e fāmili ko siʻi Leonati ʻe ʻikai ke ngalo ia te maua ʻa e hapai ko eni he ʻaho ko eni. ʻIkai ke fakatauange pē pea mo e ʻEiki toetuʻu, ʻa e talaʻofa ʻo e Kilisimasi. Fakatauange pē pea mo e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke ne tāpuekina kimoutolu. Ko e laveʻi pē Paloto Vavaʻu, tuʻu mo fai lahi e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho. Kau ka nofo ke ʻaʻau hoku loto mo hoku laumālie, ko houngaʻia. Ko e fakamolemole ange kimaua he tūkunga ʻo e ʻaho, ko e ʻiloʻi pē siʻo mo fai mai ē, ia mei Kolomuʻa, pea aʻu mai ki he potu vao ko eni, ko e ʻuhinga ko e fakakakato e fatongia ʻo e tauhi lotu, ka hangē ko hoʻo meʻa, ʻoku ou tui au ko e tāpuaki ko ia ko e toko nima ē, toko tahataha ai, mahalo ko e ma foki mai hoko mai ko e toko 50 tupu ia. ʻE tāpuekina kimoua homou loto fale. Ka tau mamata pē tautolu Paloto Vavaʻu, ʻe tau fai tōʻonga, fai ʻosikiavelenga e ngāue ʻa e lotu, ʻa e toʻulu e tāpuaki. ʻE toe toʻulu e tāpuaki ko ia ʻiate kita, kae haʻu ia he hangē ko e talanoa ʻa e Saame, ʻe fua ia heʻete fānau, pea mei he fānau ʻo ʻete fānau, pea mei he toʻu tangata ki he toʻu tangata. Hounga ʻaupito ʻa e fōlaʻi pea mo e tuʻa fatongia, pea ʻikai ke ngata ai, pea ʻoku mau tangutu atu kimautolu ko eni ko e muiaki atu he ngāue, ʻo ako he fua e fatongia. Mālō ʻaupito Manukailopa. Mālō ʻaupito e ngaahi meʻa kotoa, ʻikai ke ngata pē heni pea ʻikai ke sola ia. ʻI he siasi, ʻi he fāmili, ʻi he tapa kotoa pē. Mālō siʻomou tōʻonga pea mo e fakafitaʻa ʻa e ʻaho ni, pehē ki he kiʻi tamaioʻeiki ko eni. Fakamolemole pē Paloto Vavaʻu, hangē ko e fakatalanoa atu mo fai lahi e fatongia ʻo e ʻaho. Tuku pē muʻa ke fakamāʻopoʻopo ʻaki e fakamālō ni, kae ʻumaʻā siʻi fotu ko ē ke fai ia, fai haʻatau lotu. Fai haʻatau lotu, tāpuekina e ʻofa kuo hapai. Ka ʻoku ou loto maʻu pē ke fakahapai maʻu pē ʻa e ʻofa ni, ʻave ia ke fakatapui maʻa e ʻEiki. Ke ʻoua naʻa havala ai pe fakatopono ai e loto mo e kakano ʻo e tangata. Kae ʻave ia ke fai ʻaki ʻa e finangalo ʻo e ʻEiki. He naʻe foaki mai pē ʻe he ʻEiki, fakafou mai ʻi heʻene kakai. Pea toe foaki pē ia maʻa e ʻEiki. ʻOtua Māfimafi, mau fakafetaʻi, pea toe fakafetaʻi ʻaho fakakoloa ko eni. Mau ofo ange kimautolu he Saame 20 he ʻaho ni, ʻaho fakaʻosi, ko e ʻaho 31 ʻo Tīsema taʻu 2022. Pea talamai ke hoko ʻa Sihova ko homau kolo moʻuiʻanga, hoko ʻa Sihova ko homau makatuʻungaʻanga, pea hoko pē ʻa Sihova ko e tuʻunganaki ai e fāmili mo e fononga ʻoku mau fai. Neongo ʻoku mau fetāʻutuʻi he ʻapitanga mamahi ni pea mo e ui ʻoku māʻoniʻoni kuo fai ʻe he ʻAfiona, kae fakafetaʻi, mau ʻilo fakapapau ʻoku malimali mai e tamaioʻeiki he ko e founga ē. Ko e ngāue ē, neongo e hoko e ngaahi ngafa ē mo e ngaahi kaupoʻuli ē, heʻikai tuku ai taʻofi ai e ngāue ia ʻa e siasi, pea mo e pole ʻoku mau fai, ko e ʻuhinga ke fua e fatongia, fua e ngaahi kavenga, he ko e mau talanoa ia, hangē ko e talanoa ʻa e punake, he ʻoku mau sio ki he ʻamui atu. ʻOku mau sio ki he tā e tapu, mau sio he totongi, sio he mālōlō, ka talamai oʻi pē tangata, ngāue, ngāue pē he kuo haʻu ʻa e pō. Ka ʻoku mau tui ko e fakafetaʻi he ʻaho ni, fotu kuo fai ʻe he tamai ko eni, ʻIsaka, ko e sekelitali lahi ʻo e siasi, ko e kui, he kiʻi fanga mokopuna, kae ʻumaʻā siʻona hoa ʻofaʻanga. Naʻa ō mai ko e fakalaulaunoa pē ko e ʻuhinga ko e kiʻi fānau ko eni mo e fanga mokopuna, kau talamai ʻio, toʻulu ʻa e loto fale ia, ko e ʻuhinga ko e tāpuaki ʻa e ʻAfiona. Mau fai tōtōivi ʻemau ngāue. Fai tōtōivi he talanoa ki ai e folofola ko e ngāue mo e lotu ʻoku mau fai, ʻikai ke fai pē tui ʻataʻatā. He ka tuʻu haohaoa pē ʻa e tui ʻiate ia, ʻikai ke moʻui, taʻeʻofa fakataha mo ha ngāue. Pea kuo pau ke patu e uma ia, pea pau ke tulehingia e sino, pea mo e ʻatamai, pea mo e fofonga. Ko e ʻuhinga pē ko e mōfia, ko e ʻuhinga ko e fua e ngaahi fatongia, ke mau ʻilo fakapapau, ko ʻemau ʻunuʻunu atu ia maʻa e ʻAfiona. Ke fakaneongo he ʻikai te ne fakatatau ʻa e foaki naʻe fai ʻe he ʻAfiona, foaki ho ʻAlo tofu pē taha Sīsū Kalaisi. Ne pekia he funga ʻo e kolosi ke mau tui ki ai, ka mau maʻu e moʻui taʻengata. Mau hapai hake ʻa e ʻofa ni, pea mo e kiʻi sila, pea mo e tāpuaki ko eni mo e fofonga mōfia mo e fakafitaʻa ko eni. Tāpuaki ʻa e foaki maʻa e ʻAfiona. ʻEiki pea ke hifo ha tāpuaki ki he loto fale ʻo Pautu ko Vavaʻu, ʻa Māmanukailo pea mo e kiʻi fānau mo e fanga mokopuna ʻeni toko tahataha. Ke ke tāpuaki mai pea fakamonūʻia. Pea ko e pole hokohoko atu. Hokohoko atu e fai ʻa e ngāue ko eni. Ako sō pē ʻa e fānau mo e kahaʻu he ʻalofononga. ʻIo pehē pē mau tauhi ʻa e lotu. ʻAfio mai ʻa e ʻAfiona ke langilangiʻia pē ʻemau ngāue ʻoku fai. Tāpuekina siʻi ongo mātuʻa, tāpuekina kimaua mo e fāmili, ʻamanaki ke mau tali ʻa e ʻofa ko eni fai ʻaki ʻo ʻikai ke tokono mo e holi e loto ʻa e tangata. Kae foaki pea momoi ke fai ʻaki ʻa e finangalo. Ko e tangata malanga ke malangaʻi e kosipeli ʻa e efiafi ni, kae ʻumaʻā e kau malanga kotoa pē ʻo e Toluʻi Mafua Ola. ʻEiki ke hapai honau ngaahi laumālie pea ke hāʻele mai. Folofola ʻi hoʻo folofola. Fakatautau homau vaka kae noʻotaki atu ki he 2023 na. Ke hoko atu e fononga ʻoku mau fai. ʻEiki ko ʻemau lotu, ʻemau hū, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofoʻia Leonati Siʻi, kae ʻumaʻā e kiʻi toenga fanga mokopuna ʻe toko tahataha. Seleitai Lahieni, kae ʻumaʻā siʻi Manukailo pea mo e fāmili mo e hapai ʻa e feilaulau. Momoi atu ki he ʻAfiona mei he ʻaho ni fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō, mālō. ʻĒmeni. Ko e lau ko e, sipe ko e tuku ē. Tali mai ka vaivai. ʻIo. ʻAve. ʻAve ke tuku ʻa ha tau lai tā he mo papa manatu ʻa e ʻAve, ʻave ka mele. Mele hau ʻio tuku ʻa ta pati ai mai ka si lai tā he pa mo e loka. Mani te mau mo e fakamanatu pē siʻa toutai ʻo lotu pē ʻa Leonati, ē? Lotu pē ʻa Leonati ke ʻi ai ha taimi ke. ʻIo. Mahalo pē ʻe afe te tangata, siʻa toutai ha taimi. ʻIo, pau ia. Elena, ē? Taha, ua, tolu. Taha, ua, tolu. ʻE kei mo e mai ki meʻa, ʻio, ki meʻa fai tā Leonati. ʻE ngani la, ē? ʻE siʻi ʻā hengihengi ʻa e manu siʻi toe fakaʻosi ia. Sai pē ke ʻosi ʻilo pē faifekau, ʻikai ko ha toki meʻa ke ʻosi ʻilo ai pē, ē? Siʻi. Ko e kuki ko eni ko e. Ma kuki pē mo Leonati. Siʻi. Mālō. Taha, ua, tolu. Taha, ua, tolu. Taha, ua, tolu. ʻAi, ʻa e foʻi selfie. ʻOia. Thank you, Nana. Mālō ʻaupito. Mālō. ʻOia, ko tā ke, lele mai pē he meʻa tahi, ua mau foʻi he kai misi. ʻIo, ʻe fani mai meʻa tahi. Mālō ʻaupito ia. Ko e taimi ʻoku pule, kai mai hoa. Ke fai mo, ko taimi. ʻOku ʻikai ke ʻosi e meʻa ka ko taimi. ʻOia, sai. ʻOia, ko e meʻa pea tau ʻalu fakataha ki he fale. ʻOia. Okay, see you. See you. ʻIo. ʻIo. ʻIo, sai, sai, mālō, ē. ʻIo. Oh, wait, Tane. Tane, ʻave meʻa ha. Mālō, Pane. Pane, Pane, ki he ʻAfiona ko e tuakana. Taimi pē meʻa kotoa. Naʻa nau toe ō nautolu fai ʻenau kai ia, nautolu mo ʻenau fāmili. Oh, they have like a New Year thing. Ko e taimi ko ē ʻa e New Year ko ʻenau haʻu pē. ʻA ia ko e ngaahi meʻakai ia ko e New Year, ko e ngaahi meʻakai lahi ia ʻoku nau kai pē mo ʻenau. ʻIlo ʻe Leona. Thank you, Finay. Is Nukule Mama's here? Okay. Kau mai e sikaleti ia ko Sita mo e hiva ia ki te. Hello, Mary speaking. Oh, good, thank you. How are you? That's correct. Oh, okay, yep. All right, no worries. Are you able just to take the payment over the phone now? Oh, yeah, that would be better. I've got no time to hop on the computer.